Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic deic-bung. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maaih zuiz-mienh duqv yietc liuz maengc. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic deic-bung. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maaih zuiz-mienh duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic, Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu dorh ninh dongh mingh zaangc Diex, mbuox diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu dorh ninh dongh mingh zaangc Diex, mbuox diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv tengx jienv bun yie mbuo yietc zungv baengh orn nyei yiem naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh haic. Aav dangh yaac bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hnyouv nqoi daaih haih zipv Ziouv waac yiem yie mbuo hnyouv, longc yiem yie mbuo maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv. Ih zanc nor daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. Maaih ziepc diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv yie se Ziouv, cuotv liuz yie Tin-Hungh maaih dongh zaangc daaih taux Ziouv, maaih dongh weic meih ganh zoux, haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc, maaih dongh la'guaih longc Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Heuc yie muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx orn. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Maaih ziepc diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv yie se Ziouv, oix zuqc tongx ninh mbuo nyei die caux mbuo nyei maa. Maaih dongh daic mienh fai hmien, auv hmien nqox fai zoux zaux, maaih dongh zoux jauv zorngv zengx caux mueiz jiex mienh nyei jaa-dingh. Heuc meih muangx ninh waac, heuc yie ei ninh waac. Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac meih caux yie zuqc ei. Dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hitv kuonx hnoi. Ih hnoi mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Sa yie gorngv nor, Janx nyei hoc-dauh ih hnoi benx wuov, The Ten Commandments Series number 10 oc. Liuz nor Janx nyei hoc-dauh gorngv, You shall not covet, but be fully satisfied in God. Da'ziepc diuh lingc nor, maiv dungx mueic jieqv fai, sorng Janx nyei waac, mbuo mienh waac gorngv maiv dungx mueic jieqv nor, maaih eix leiz gorngv oix zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv. Tin-Hungh waac naaic ninh gorngv daaih hnangv nor nyei, se gorngv heuc mbuo maiv dungx mueic jieqv nor, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Ninh cuotv I^yipv Sou oc, 20 zaang 17 yiemc. Mv baac yie oix doqc da'yietv yiemc taux 17 yiemc oc. Exodus chapter 20, verse 1 to 17 oc. Yie doqc camv yiemc deix Ging-Sou nyei, weic zuqc naaiv benx nqa'haav laai wuov hnoi oc. Liuz nor yie juangc jienv doqc naaiv mengh jienv nyei bun mbuo. Hnangv yie gorngv nor, naaiv benx mbuo nyei final oc, The Ten Commandments Series number 10. Mbuo Janx nyei waac nor hungh hec bun mbuo gorngv oc, You shall not covet, but be fully satisfied in God. Maiv dungx mueic jieqv, oix zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv. Naaiv benx ziepc diuh lingc oc. Hnangv mbuo juangc jienv doqc, doqc ndaauv deix nyei weic zuqc yie oix bun mbuo jangx taux dorh mbuo duqv hoqc jiex nyei. Naaiv cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'yietv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh gorngv naaiv deix yietc zungv waac. Naaiv Tin-Hungh gorngv mbuox taux I^saa^laa^en Mienh oc, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Ndaangc Tin-Hungh bun lingc ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv taux yie hnangv nor zoux caux mbuo, yie hnangv nor tengx mbuo, biux mengh taux ninh mbuo zoux nyei jauv, biux mengh taux Tin-Hungh zoux nyei jauv liuz, ninh mbuo hnangv nor haih dau taux Tin-Hungh. Ninh gorngv, Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv dungx yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau fai yiem ndau-ndiev wuom gu'nguaaic haaix nyungc nyei fangx. Da'hmz yiemc ninh gorngv, Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei yietc zungv gong, mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi weic funx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, meih mbuo nyei saeng-kuv fai yiem meih mbuo nyei zingh ganh fingx nyei mienh yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong, weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau, zeix koiv caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. 12 yiemc. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Maiv dungx daix mienh, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei se dongh naaiv 17 yiemc. Maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh, fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv se mbuo hoqc dongh naaiv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv lingc, ei jienv lingc se mv haih duqv njoux. Mv baac Ziouv nyei lingc nuqv taux yie mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, yie mbuo mangc taux mv deix lingc naaiv maaih ziex nyungc, ziex dauh yie mbuo zoux dorngc hinc cuotv daaih yie mbuo zoux nyei. Mv baac ih hnoi hoqc nyei, Zaangc Diex, se yiem hnyouv kungx Ziouv haih mangc duqv hiuv hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih haaix dauh, maaih ziex dauh yiem yie mbuo maengc aqc nyei bun yie mbuo nyiemc gorngv yie mbuo se mauv mienh nyei biauv. Yie mbuo mueic jieqv mienh nyei auv, mueic jieqv mienh maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mienh nyei ga'naaiv. Mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo ging jienv hnyouv. Mv daan gorngv yie mbuo zoux nyei sic cuotv daaih yiem wuov deix nduoh diuh lingc dorngc Ziouv, mv baac mv deix da'ziepc diuh lingc naaiv, Zaangc Diex, jienv haic, weic zuqc naaiv se yiem gu'nyuoz Ziouv ganh mangc duqv buatc. Yie mbuo horpc zuqc zingx nyei haih zieqv duqv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, dorh yie gorngv nyei nzuih, gorngv nyei waac yiem nyei nzuih naaic mv pienx yaac mv pienx Ziouv nyei waac. Dorh muangx nyei mienh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih nqoi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh haih haiz Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haiz liuz ninh mbuo haih dorh daaih zaah, haih dorh daaih mangc tong taux ninh mbuo nyei, aengx taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Mangc gaax yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mauv mienh nyei biauv nyei fai, mueic jieqv mienh nyei auv nyei fai, mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx nyei fai, yiem ninh mbuo nyei maengc naaic. Fai ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv Yesu Giduc, buangv hnyouv ninh mbuo zien butv zoih yiem Ziouv, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo zaah taux naaic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv yie gorngv nor, naaiv benx da'ziepc wuov diuh lingc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux 10 diuh leiz-latc nor. Jiez gorn mbuo gorngv taux gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac, mv deix 10 diuh leiz-latc oc, Yesu Giduc ninh gorngv taux mienh naaic gaax ninh, mv deix lingc naaiv haaix diuh jienv jiex? Yesu ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei leiz-latc caux leiz yietc zungv naaiv, douc waac mienh gorngv nyei yietc zungv naaic, dongh mv deix i diuh zoux gorn. Ninh gorngv nyei leiz bun mbuo mangc taux oc, 10 diuh lingc naaic, gorngv mbuo zunv zunv gorngv nor, hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, mv deix i diuh naaic hnangv nor hnangv. Mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv mienh oc, bun mbuo mangc taux naaic. Mv baac mbuo hnamv taux weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh bun lingc bun leiz mbuo oc. Leiz-latc naaic zinh ndaangc Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh oc, mv deix leiz-latc naaic bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv, haih zoux horpc Ziouv nyei za'eix. Se gorngv mv maaih lingc mv maaih leiz nor, ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv hnangv naaiv zoux. Weic zuqc maaih lingc maaih leiz daaih bun ninh mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih zoux horpc wuov lingc, haih zoux horpc. Mv baac mv deix lingc mv deix leiz naaiv haih njoux ninh mbuo. Ninh mbuo zoux dorngc nor, mv deix lingc nuqv taux ninh mbuo gorngv mbuo dorngc, mbuo qiemx zuqc Yesu hnangv. Weic naaiv mbuo buatc nyei yiem Lomaa Sou Baulo gorngv, yie naaic mv deix nduoh diuh lingc naaic yie ei nzengc mi'aqv. Ninh mv zaangc ganh nyungc zienh, ninh mv baaix miuc-fangx, ninh mv hienx mienh auv. Mv baac dongh mv deix da'ziepc diuh lingc naaiv nuqv taux ninh nyei maengc. Mv diuh lingc naaiv ninh gorngv heuc mv dungx mauv mienh nyei biauv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh. Mienh mangc mv buatc yie zoux nyei oc, mv baac yiem nyei hnyouv naaic yie nor hanc, biux mengh gorngv yie gengh dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Mv diuh lingc naaiv nuqv taux yie, bun yie daaih hiuv duqv gorngv zuiz naaic se dongh haaix nyungc. Hnangv yie gorngv nor, da'yietv diuh lingc mingh taux da'juov diuh lingc naaic, se gorngv mbuo zoux cuotv daaih nor, mienh mangc duqv buatc nyei. Mv baac da'ziepc diuh lingc naaic yiem hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, bun ninh mbuo buatc taux gorngv hungh heic nyei, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv leiz-latc naaic bun ninh mbuo nuqv taux gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc. M'daaih fih hnangv nyei bun taux mbuo oc. Liuz mbuo juangc jienv hoqc taux hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo doqc jienv siepv nyei mingh mv baac liuz mbuo doqc jiex daaih 10 norm buoqc zaangc naaic, deix baav mbuo haih la'kuqv nor, yie aengx nzuonx mingh maaih deix ninh mbuo mv duqv zuqc nzunc daaih. Da'yietv diuh lingc mbuo gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh naaic, maaih eix leiz heuc mbuo mv dungx sienx zorpc. Lengc jeiv bun taux mbuo Iu-Mienh oc, mbuo mienh naaiv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo corc sienx zorpc nyei jauv. Camv nyei oc, mbuo zinh ndaangc loz-hnoi sienx mienv jauv hnangv nor zoux, naaiv zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih daaih mbuo hnangv nor zoux. Mv baac mv diuh lingc naaiv heuc mbuo oix zuqc zaangc haaix dauh, kungx zaangc Tin-Hungh hnangv, mv bun mbuo sienx zorpc, mv bun mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv, mv bun mbuo zaangc zienh, mv bun mbuo dorh diuh nyungc daaih gorngv zorpc taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc zinh ndaangc sienx mienv nor hnangv nor buangh zuqc sic hnangv nor zoux, daaih sienx Tin-Hungh nor daaih hnangv nor zoux. Weic naaiv ih zanc mbuo buatc lorqc, jiu-baang camv nyei maaih jiu-baang hnangv nor zoux, ninh mbuo zoux sic daaih hnangv sienx mienv nyei jauv nor. Mbuo mangc Janx orqc, ninh mbuo mv zaangc zienh, ninh mbuo mv sienx mienv orqc, ninh mbuo zoux nyei sic naaic ninh mbuo mv hnangv mbuo nor zoux. Mv baac mbuo mienh mbuo mv mangc taux naaiv daaih mbuo laaic duqv zinh ndaangc mbuo hnangv nor zoux nor daaih mienh a'hneiv nor, ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv baac daaih hnangv nor zoux mienh gauh a'hneiv. Mbuo horpc zuqc sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo mv dungx zaangc zorpc. Da'yietv diuh lingc naaic gorngv cuotv liuz Tin-Hungh mv dungx zaangc dauh zienh. Maaih eix leiz gorngv zorpc nyei, zorqv mienv nyei jauv daaih zorpc taux. Weic naaiv hmz hlaax mbuo se daaih juangc jienv hoqc taux naaic. Da'nyeic diuh lingc orqc, heuc mbuo mv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Zien buoqc zaangc naaic zuqc longc hnyouv longc zien leiz zaangc Tin-Hungh orqc. Maaih eix leiz gorngv mbuo mv haih longc mbuo nyei buoz diu haaix nyungc, dox haaix nyungc daaih fai waac haaix nyungc daaih orqc, daaih zaangc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv maaih haaix nyungc waac fangx daaih gorngv naaic daaih Yesu fai naaic gorngv daaih Tin-Hungh fai orqc. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo buatc taux Janx maaic nyei ga'naaiv, m'deix naaic mv maaih haaix nyungc haih div duqv taux naaic, mv maaih haaix nyungc fangx hnangv nor, mbuo mv dorh daaih mv deix fangx nor daaih benx mbuo zaangc nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv, mv zeiz zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv orqc. Da'faam diuh lingc gorngv heuc mbuo mv dungx la'guaih longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox. Naaiv jienv nyei bun mbuo orqc, se gorngv mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux orqc, naaic la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Maaih deix naaic buatc mienh orqc, la'guaih gorngv taux Ziouv nyei mbuox, tov Tin-Hungh hnangv nor, tov Tin-Hungh hnangv nor. La'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Jienv nyei bun mbuo zuqc faix fim nyei longc Tin-Hungh mbuox, weic zuqc Tin-Hungh mbuox cing-nzengc nyei mbuox, nernh jiex nyei mbuox. Da'feix diuh lingc gorngv Dingh Gong nyei hnoi orqc, benx cing-nzengc nyei hnoi. Dingh Gong hnoi benx hitv kuonx nyei hnoi orqc, mbuo buatc taux buo nyungc. Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih orqc, Tin-Hungh hitv kuonx weic zuqc ninh hitv. Mv zeiz gorngv ninh kouv, mv baac ninh hitv, ninh mangc taux dongh ninh zeix nyei nyungc-nyungc buatc nzueic. Liuz ninh a'hneiv dongh ninh zeix daaih nyei. Liuz Tin-Hungh orqc, ginv nyei fingx mienh daaih heuc I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo maaih Dingh Gong hitv kuonx, zoux juqv hnoi gong, siec hnoi hitv kuonx daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Hitv kuonx daaih liuz bun ninh mbuo sin hitv kuonx, bun ninh mbuo nouh, bun ninh mbuo nyungc-nyungc hitv kuonx jienv. Liuz bun ninh mbuo haih henv, bun ninh mbuo sin haih wangc siangx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih jaax hnoi orqc, mbuo Dingh Gong hitv kuonx yiem Yesu Giduc orqc, jiu-baang mienh hnangv nor, mbuo benx jiu-baang mienh orqc, mbuo hitv kuonx yiem Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax ninh zoux ziangx mi'aqv. Mbuo kouv, mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Mbuo hnangv ih hnoi orqc, mbuo buoqc zaangc yiem naaiv da'yietv hnoi orqc, benx Sunday hnoi naaiv, weic zuqc Yesu daic liuz paan-nangh daaih yiem ih hnoi. Weic zuqc Singx Lingh njiec daaih yiem ninh sai-gorx mbuo se ih hnoi, weic zuqc jiu-baang jiez gorn se yiem ih hnoi orqc, benx buoqc zaangc nyei hnoi. Mbuo hnangv nor daaih naaiv buoqc zaangc yiem Sunday da'yietv wuov hnoi. Naaiv mbuo buoqc zaangc hnangv nor. Ih hnoi naaiv mv zeiz benx Dingh Gong hnoi, a'hnoi benx I^saa^laa^en Mienh Dingh Gong hnoi orqc, Sabbath naaiv hnoi. Ih hnoi naaiv benx Yesu paan-nangh nyei hnoi orqc, da'yietv hnoi orqc, hnangv nor. Mbuo buoqc zaangc hnangv nor. Da'hmz diuh lingc orqc, heuc mbuo zuqc tongx nimc diex maac. Naaiv mengh nyei bun mbuo orqc, fu'jueiv tongx nimc diex maac. Tongx nimc maaih leiz gorngv bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux. Tongx nimc maaih leiz gorngv goux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, mangc ninh mbuo orqc. Fih hnangv nyei mbuo zoux diex maac nyei mienh, mbuo yaac zuqc ziangh duqv puix duqv tongx nimc. Hungh hec nyei bun mbuo fu'jueiv, se gorngv mbuo ziangh daaih puix duqv tongx nimc nor, hungh hec nyei. Nzunc baav mbuo ziangh daaih puix duqv tongx nimc nyei, mbuo nyei fu'jueiv mv tongx nimc mbuo yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo ziangh puix duqv tongx nimc naaic, fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc tongx nimc orqc. Da'luoqc diuh lingc orqc, heuc mv dungx daix mienh. Yesu ninh ganh gorngv jienv orqc, janx-zaqc mienv nyei hungh naaic, Saadaan naaic, daaih kungx oix daix oix nimc, mv baac Yesu daaih bun ziangh maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Saadaan nyei mouz deic naaic oix mietc maengc. Yesu Giduc nyei mouz deic naaic oix bun mbuo maaih ziangh maengc. Naaic bun mbuo hiuv duqv taux naaic hnangv nor. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc goux jienv maengc nyei jauv orqc. Goux jienv maengc yiem mbuo deic-bung mbuo zoux ziex nyungc dorngc Tin-Hungh. Mbuo buatc yietc hnoi mienh daix ziex dauh, ziex nyungc. Mbuo buatc orqc, daix nyei jauv, zorqv fu'jueiv jauv, ziex nyungc hoic mienh naaic camv gorx naaiv deic-bung naaiv 3 hingh. Da'cietv wuov diuh lingc gorngv maiv dungx hienx auv hienx nqox. Gorngv maaih eix leiz gorngv oix zuqc zoux cing-nzengc orqc, sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh. Cuotv liuz mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox orqc, ga'nyiec nyei naaic benx hienx nzengc. Maiv gunv ndaangc mbuo dorng jaa fai dorng jaa liuz orqc, naaic benx hienx nyei. Janx nyei waac naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv zoux mv luonx horngc nyei sic. Naaic mv gunv dorng jaa, ndaangc mbuo dorng jaa fai dorng liuz jaa zoux nyei sic naaic yietc zungv benx hienx nzengc. Weic mv diuh lingc naaiv hniev haic ninh gorngv, dongh mv nyungc yiem diuh yiemc Ging-Sou 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc ninh gorngv, zoux mv nyungc sic nyei mienh orqc, mv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. So mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh fai sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh orqc, mv nyungc zuiz naaiv hnangv nor. Liuz da'betv diuh lingc orqc, heuc mv dungx mbuo, heuc mbuo mv dungx zoux zaqc, heuc mbuo zuqc zoux zingx nyei mienh, zuqc zoux jienh nyei mienh, zuqc zoux hnyouv jangv nyei mienh. Liuz da'juov diuh lingc orqc, heuc mbuo mv dungx zoux jaav zorng-zengx. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zoux zien zorng-zengx. Se gorngv mbuo buatc haaix nyungc zien nyei mbuo mv gorngv, naaic yaac mv horpc. Buatc haaix nyungc dorngc mbuo mv gorngv yaac mv horpc, mbuo zuqc gorngv orqc. Dorngc nyei jauv mbuo zuqc gorngv, zien nyei jauv mbuo yaac zuqc gorngv orqc. Zoux zien zorng-zengx naaic hnangv nor. Liuz ih hnoi orqc, benx da'ziepc wuov diuh lingc, nqa'haav laai wuov diuh lingc orqc, mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv. Naaiv jienv nyei orqc, yiem mv norm hoc-dauh fai yiem mv norm series, naaiv benx nqa'haav laai norm hoc-dauh. Heuc mbuo mv dungx orqc, mv dungx mauv mienh nyei biauv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz orqc. Naaiv naaic ih zanc mbuo mv maaih nouh gauv nouh beiz, mv baac tengx mbuo zoux gong nyei mienh orqc. Hnangv naaic mbuo buatc mbuo nyei doic wuov, zoux gong yiem caux huox caux company doic, mbuo mauv taux mienh, m'deix mienh naaic zoux duqv gauh camv yie orqc. Mv daan hnangv, mbuo yaac mv dungx mauv taux mienh nyei ngongh fai lorh. Ih zanc mbuo mv gengh ngongh mv gengh lorh oc, mv baac cie oc, tor mbuo mingh nyei ga'naaiv. So mbuo buatc taux naaic, mv deix fai haaix nyungc ga'naaiv oc, Cuotv I^yipv Sou, mueic jieqv fai mauv wuov joux waac naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Mueic jieqv fai mauv naaic maaih eix leiz gorngv oc, maaih hnyouv hanc. Mienh mv buatc naaic, mauv caux mueic jieqv naaic mienh mangc mv hiuv. Mv zeiz gorngv mienh haih mangc duqv buatc yiem mbuo nyei hnyouv naaic. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo mauv taux fai hanc taux dongh mv zeiz mbuo nyei. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh bun mbuo nyei. Naaiv naaic jienv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv oc. Mv zeiz gorngv mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Mv zeiz gorngv mbuo maaih nyei naaic mv zeiz mv gaux bun mbuo, mv zeiz oc. Mueic jieqv mauv nyei mienh naaic, ninh mbuo oix maaih gauh camv deix ganh dauh mienh hnangv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih camv daaih ninh mbuo henv zoc, ninh mbuo oix maaih gauh camv deix dongh mv dauh mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, naaiv naaic hnangv nor. Wuov deix nduoh diuh lingc naaic, ninh mbuo zoux nyei sic mienh mangc duqv buatc. Mv diuh naaiv yiem hnyouv nyei sic oc. Gorngv taux hnyouv nyei jauv, gorngv taux fiem-fingx nyei jauv, gorngv taux hanc nyei jauv. Da'yietv yie oix bun mbuo bieqc hnyouv taux oc, maaih ga'naaiv naaic mv dorngc. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo butv zoih daaih naaic yaac mv dorngc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'8 zaang 18 yiemc gorngv, Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv nyei liepc ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, mbuo butv zoih nor, mbuo zuqc jangx jienv naaic Tin-Hungh laengz bun mbuo, Tin-Hungh bun qaqv bun banh zeic mbuo butv zoih daaih. Bun mbuo butv zoih daaih, mbuo zuqc jangx jienv weic zuqc Tin-Hungh laengz, Tin-Hungh bun qaqv bun cong-mengh mbuo daaih. Yiem Yaakopv Sou da'1 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic se yiem tin-dorngh njiec daaih. Mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, jangx mbuo haiz gorngv taux daux gaux oc, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic Tin-Hungh nyei, mbuo se benx goux nyei mienh hnangv. So maaih naaic mv dorngc oc. Maaih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo haih goux, mbuo haih siou, mbuo haih zanv deix naaic longx nyei. Mv dorngc. Mv baac dorngc naaic yiem mbuo hnyouv, mbuo hanc, mbuo mauv, mbuo mueic jieqv oix maaih gauh camv deix ganh dauh, ganh buonc, ganh laanh mienh. Naaic jienv hnangv nor, yie mv zeiz gorngv taux gorngv maaih ga'naaiv nyei jauv. Mv baac yie gorngv taux mauv fai mueic jieqv ga'naaiv nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv taux maaih ga'naaiv nyei jauv, mv baac mauv caux mueic jieqv nyei hnyouv. Maaih hnyouv hanc dongh mv zeiz mbuo nyei, maaih hnyouv gauh-fiqv dongh mienh nyei. Hnangv yie gorngv nor, yie zien-zien nor, yie mv baac hoqc taux camv nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv gorngv taux gorngv nzunc baav yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haiz mauv taux mienh nyei fai mbuo mueic jieqv taux, se gorngv mbuo zingx nyei nor, mbuo mv maaih haaix dauh oc, mbuo mv haiz jiex haaix dauh gorngv, Ziouv aah, tov meih guangc yie nyei zuiz. Yie haiz mueic jieqv mienh nyei biauv, mauv mienh nyei biauv, mauv mienh nyei cie, mauv mueic jieqv mienh nyei auv, buatc mienh nyei auv gauh longx, mienh nyei nqox gauh longx mbuo nyei fai? Mv maaih haaix dauh nor gorngv cuotv daaih mbuox Tin-Hungh lorqc. Mv baac weic zuqc naaiv yietc nyungc zuiz yiem hnyouv cuotv daaih hnangv nor. Yie zien-zien yie gengh a'hneiv nyei oc. Yie maaih nyei doic duqv biauv, yie mingh taux yie gengh a'hneiv nyei. Yie mv maaih yietc nyungc hnyouv hnamv daaih gorngv, gauh-fiqv ninh mbuo nyei biauv. Yie a'hneiv ninh mbuo duqv dorngx yiem, weic zuqc ninh mbuo duqv dorngx yiem jienv nor dingc bun ninh mbuo nor sung bun ninh mbuo, mv zuqc janx heuc ninh mbuo suiv mingh suiv daaih. Yie maaih deix fu'jueiv ninh mbuo lunx nor, ninh mbuo duqv cie daaih, ninh mbuo taux daaih gorngv, O, mangc gaax nyei cie maah! Yie buatc ninh mbuo cie, yie gengh tengx ninh mbuo a'hneiv nyei oc, gengh maaih hnyouv a'hneiv nyei mbuox ninh mbuo. O, yie gengh tengx mbuo a'hneiv nyei. Mv maaih gorngv taux gorngv gauh-fiqv ninh mbuo nyei cie. Yie corc gorngv a'hneiv nyei, yie jangx zuqc wuov zanc yie duqv da'yietv norm cie, yie ndongc haaix a'hneiv. Meih niouv jienv nor, meih zuqc muangx waac hnangv nor hnangv nor oc. Weic zuqc maaih mienh camv nyei njiec daaih tengx meih maaiz, tengx meih hnangv nor zoux. Yie corc lorz qangx hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, yie gengh maaih hnyouv a'hneiv tengx ninh mbuo nyei. Mv baac yiem mbuo nyei ziangh hoc naaiv, zorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo maaih sic oc. Ih hnoi mbuo mangc taux i diuc jauv. Da'yietv nyungc oc, mauv fai mueic jieqv nyei sic, the problem of covetousness. Mauv fai mueic jieqv nyei sic yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mauv fai mueic jieqv nyei hnyouv naaic nduov mbuo. Maiv maaih mienh hnangv yie gorngv nor, mv oix yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo gorngv, mv zeiz gorngv mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh bun nyei. Mbuo naaic mbuo oix maaih gauh camv deix ganh dauh mienh hnangv. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv nor, ndongc haaix maaih dauh mienh aengx maaih gauh camv deix mbuo. A'hnoi yie corc buangh dauh mienh, ninh gorngv mbuox yie mbuo, ninh gorngv taux gorngv biauv nyei jauv, ninh gorngv, mbuo duqv norm daaih yiem jienv duqv loh. Mv gunv gorngv mbuo nyei biauv ndongc haaix yaauc, mienh nyei aengx gauh yaauc jiex. Se gorngv mbuo maaih nyungc mauv nor, ndongc haaix maaih mienh aengx gauh yaauc mbuo nyei, aengx maaih mienh gauh yaauc mbuo nyei. Mv baac maaih dauh mienh ninh gorngv, duqv norm yiem jienv sueih binc aqv oc. Weic zuqc hnangv nor, duqv norm yiem jienv mv zuqc nzauh taux aqv, mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor. Yie jangx taux zinh ndaangc ndiangx yie haaix dauh laangh dingh jienv zungv maiv doic biaux cuotv aqv. Weic zuqc mv oix, ih zanc naaiv mv zuqc hnangv nor nzauh taux. Aqc duqv mbuo, mbuo nyiemc gorngv mbuo gengh mauv fai mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv oc, mbuo jiez gorn mueic jieqv nor, aqc duqv mbuo, mbuo yienc nyei, fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv mbuo maaih nyei nor, aqc duqv mbuo, mbuo yienc. Weic zuqc mbuo oix maaih gauh camv deix, aengx maaih gauh camv deix. Buatc mienh duqv haaix nyungc gauh yaauc deix nor, mbuo oix duqv gauh yaauc deix. Meiv Guoqv deic-bung maaih joux waac hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo gorngv, buatc meih nyei laangz zong mienh maaih haaix nyungc, meih oix maaih gauh longx deix mienh nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mueic jieqv se mv daan gorngv taux ga'naaiv hnangv. Mueic jieqv naaic, mengh dauh mbuo yaac mueic jieqv. Maaih deix mienh duqv mengh dauh nor, mbuo yaac gauh mueic jieqv deix ninh mbuo mengh dauh. Maaih deix mienh duqv zinh zoih nor, mbuo yaac gauh mueic jieqv deix ninh mbuo zinh zoih. Maaih deix mienh maaih cong-mengh, mbuo yaac gauh mueic jieqv deix mienh cong-mengh. Nyungc baav naaic, mienh maaih nyei mbuo yaac mueic jieqv. Gong fai ni, haaix nyungc fai ni, mbuo haih maaih mueic jieqv, zuqc mbuo mv faix fim. Hmuangv doic fai ni oc, feix duqv yie maaih hmuangv doic hnangv mienh nor. Longx jiex nyei hmuangv doic meih maaih, dongh ih zanc meih maaih nyei. Nyei janx-doic gorngv mbuo yaac longx jiex nyei cie naaic, dongh meih maaih nyei cie, mv zeiz mienh maaih nyei cie. So weic naaiv oc, Baulo gorngv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'2 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, Yie mingh meih mbuo naaic, yie mv mauv oc, yie mv maaih ormx nyei hnyouv mauv meih ga'naaiv. Baulo gorngv mbuox taux norm jiu-baang, norm Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang oc, yie gorngv, Yie mingh taux mbuo laangz, yie buatc haaix nyungc cuotv daaih longx nyei, yie tengx jienv mbuo a'hneiv. Yie mv gorngv fiqv taux meih nyei, yie mv mueic jieqv taux meih nyei. Baulo ninh gorngv taux ninh nyei nyungc zeiv, ninh gorngv da'yietv diuh lingc, ninh gorngv da'yietv diuh lingc mingh taux da'juov diuh lingc naaic yie ei nzengc mi'aqv. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, da'yietv diuh lingc mingh taux da'juov diuh lingc naaic yie ei jienv, mv baac da'10 wuov diuh lingc oc, nuqv taux gorngv yie benx zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv. Lomaa Sou da'7 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, Leiz-latc bun mienh hiuv duqv ganh se benx zuiz-mienh oc. Ninh gorngv taux naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, Wuov nyungc mbuo zuqc hnangv haaix nor gorngv? Leiz-latc ganh baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Mv baac leiz-latc bun yie cingx hiuv duqv oc, gorngv zuiz se hnangv haaix nor. Se gorngv leiz-latc maiv gorngv maiv dungx mauv ga'naaiv fai mueic jieqv ga'naaiv, yie maiv hiuv duqv mauv ga'naaiv se hnangv haaix nor. Ninh gorngv leiz oc, da'10 wuov diuh lingc gorngv heuc mv dungx mueic jieqv, mv dungx mauv mienh nyei biauv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh. Se gorngv maaih mv diuh lingc nor, yie mv hiuv duqv gorngv yie maaih mueic jieqv nyei hnyouv. Mv baac weic zuqc yie maaih mv diuh Tin-Hungh nyei lingc daaih oc, bun yie hiuv duqv gorngv yie zoux zuiz-mienh, yie qiemx zuqc njoux Ziouv, weic zuqc mv diuh lingc nuqv taux, weic zuqc Baulo ninh gorngv yie zoux Faa^laa^si Mienh. Oc, lingc naaic yie ei jienv. Mv deix zungv ninh zoux nzengc, mv baac mv diuh lingc naaiv nuqv taux weic zuqc ninh zoux nyei sic naaic ga'nyiec mienh mangc buatc nyei oc. O, ninh mv zaangc zienh, ninh mv la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, ninh mv mingh hienx mienh auv, ninh mv daix mienh, dingh gong hnoi ninh hitv kuonx nyei, ninh mv gorngv-baeqc nduov mienh, ninh zoux haaix nyungc zingx nyei, ninh mv zoux ziex nyungc oc. Mv baac maaih nyungc naaic Tin-Hungh nyei lingc nuqv taux ninh naaic, ninh mauv, ninh mueic jieqv. Buatc mienh oc, buatc mv guanh mienh zoux haaix nyungc oc, mv guanh mienh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, buatc ninh mbuo gengh jorm hnyouv gorx, camv gorx mienh muangx ninh mbuo, ninh qiex jiez, ninh mauv, ninh mueic jieqv gorngv, Yie zorqv jienv sou mingh hoic deix mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux naaic daaih mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv. Nuqv taux ninh ganh nyei, ninh buatc taux mauv caux mueic jieqv nyei jauv. Maako Sou da'7 zaang 21 taux 23 gorngv, Weic zuqc mienh yiem hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv waaic sic, nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux zaqc, daix mienh, hienx auv hienx nqox, mauv ga'naaiv, zoux nyungc-nyungc waaic sic, nduov mienh, maiv luonx horngc, mueic jieqv, gorngv waac-huv, ceng-hlo, maiv gunv zinh hoz. Naaiv deix yietc zungv waaic sic se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih bun mienh maaih uix. Ninh gorngv hanc caux mauv naaic yiem hnyouv nyei zuiz oc. Liuz yiem hnyouv zuiz naaic maaih dongh mv deix zungv dongh mbuo zoux nyei zuiz naaic nzengc yiem hnyouv cuotv daaih. Mv gunv haaix nyungc waaic nyei sic, mv deix 10 diuh lingc nor, mv diuh naaic da'10 wuov diuh lingc naaic nuqv taux nzengc yietc zungv nyei. Mv deix 10 diuh lingc naaic zoux cuotv nor weic zuqc hnyouv naaic zungv cuotv mi'aqv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Sic naaic hnangv nor, mueic jieqv naaic hoic haaix nyungc mbuo? Yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv nyei, mv baac yie bun mbuo mangc taux mueic jieqv naaic hnangv nor hoic taux mbuo nyei maengc oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang da'6 yiemc taux da'10 yiemc gorngv taux mueic jieqv nyei hnyouv hnangv nor hoic taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, Haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Zien butv zoih naaic gan longx Tin-Hungh buangv hnyouv mbuo maaih nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo cuotv seix maiv dorh haaix nyungc bieqc baamh gen, mbuo nzuonx seix yaac maiv haih dorh haaix nyungc cuotv. Naaiv hungh hec gau bun mbuo bieqc hnyouv oc. Yopv yaac da'hnangv nor gorngv, cuotv seix la'gaengv nyei daaih, nzuonx seix da'hnangv nor, mv gunv mbuo dapv haaix nyungc ga'naaiv wuov ndongc haaix camv aac, mv haih dorh duqv mingh yietc nyungc, njiec ga'ndiev ndau mi'aqv, waaic nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, da'8 yiemc gorngv, hnangv naaic da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Se gorngv mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih lui-houx zuqv, mbuo baamh mienh naaic qiemx zuqc hnangv nor, nyanc nyei ga'naaiv, hopv nyei ga'naaiv, lui-houx zuqv dorngx yiem naaic, pou-tong nyei qiemx zuqc mouz laanh mienh. Mbuo horpc zuqc buangv hnyouv aqv. Mv baac da'9 yiemc ninh gorngv, mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix, ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Weic zuqc mauv zinh nyaanh nyei nyungc-nyungc orqv sic, ninh gorngv weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh naaiv deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Mv yiem Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh horpc zuqc jangx taux oc. Mbuo dongh mauv nyei jauv naaic, maaih ziex dauh weic zuqc ninh mbuo mauv oc, ninh mbuo mueic jieqv, buatc wuov deix mienh maaih ga'naaiv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo mauv nyei oc, weic zuqc ninh mbuo oix maaih zinh nyaanh. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv buangv hnyouv, ninh mbuo maaih lui-houx zuqv, maaih hnaangx gaux nyanc, maaih biauv yiem mv gaux oc. Oix mauv hnangv mienh nor maaih. Liuz weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic hoic ninh mbuo ganh nyei maengc, hoic ninh mbuo fu'jueiv maengc, hoic ninh mbuo fun-faqv nyei maengc, hoic ninh mbuo ziex nyungc. Liuz ninh mbuo taux ninh mbuo ziangh hoc hnangv nzuqc baqv jienv nor, ninh mbuo hnyouv hnangv nor. Hnangv nzuqc baqv jienv ninh mbuo hnyouv nor mun oc. Yie mv maaih nzuqc baqv jiex nyei hnyouv mv baac hiuv duqv mun nyei nyungc hnangv nor. Nziuv taux yietc norm dorngx naaic dongh mv maaih nziuv jiex nyei dorngx nyei eix leiz hnangv nor. Yiem mbuo hnyouv naaic mun taux hnangv nor. Weic zuqc mbuo maaih mauv nyei jauv. Naaiv naaic mv zeiz gorngv oc, yietc nyungc mauv naaic hnangv gorngv nor hanc taux dorh buatc mienh maaih nyei. Mv zeiz buangv hnyouv mbuo maaih, weic zuqc mauv oix butv zoih. Haiz deix mienh gorngv maaih gorngv ninh mbuo zoux nyei, mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux. Ninh mbuo zoux waaic nyei jauv, mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux waaic nyei jauv. Liuz mbuo buatc oc, mienh buangh zuqc nyei sic hnangv Janx gorngv nor. Janx-Meigaa waac nor gorngv, zorngv mbuo keeping up with the Joneses oc. Mbuo nyei laangz zong mienh nyei mienh naaic, zorngv mbuo buatc ninh mbuo zoux mbuo zuotc jienv oc, buatc ninh mbuo butv zoih mbuo oix mauv butv zoih oc. Ninh mbuo maaih hoic mbuo yaac zuqc maaih hoic. Ninh mbuo maaih kouv mbuo yaac zuqc maaih kouv. Ninh mbuo maaih nzauh mbuo zuqc maaih nzauh. Naaiv naaic hungh hec bun mbuo mangc taux weic naaiv maaih ziex dauh laaix mauv nyei zinh nyaanh nyei jauv. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo mv zoux gong, mbuo mv siou, mv zeiz lorqc. Hnangv yie gorngv jangx jauv, mbuo jienh zoux gong zingx nyei jauv bun mbuo nyei maengc naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mv baac naaiv naaic mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei, mbuo oix maaih hnangv mienh nor maaih. Zinh ndaangc mbuo buatc nyei maaih ziex nyungc nyei, weic zuqc ziex dauh mbuo oix maaih hnangv mienh nor maaih, maaih ziex dauh zuqc kouv. Maaih ziex dauh taux mbuo nyei deic-bung daaih gauh kouv deix yiem mbuo nyei deic-bung, weic zuqc mbuo kouv nyei jauv naaiv nzuqc baqv jienv hnangv nor. Zien nyei oc, deix baav naaic yie gorngv mbuox mbuo yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv zaangc zienh. Mbuo mv zaangc zienh, mbuo mv zoux miuc-fangx daaih zaangc, mbuo mv la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, mbuo hitv kuonx nyei, mbuo tongx nimc mbuo nyei die maac, mbuo mv daix mienh, mbuo mv hienx mienh auv, mv hienx mienh nqox, mbuo mv zoux zaqc, mbuo mv zoux jaav zorng-zengx. Mbuo mv zoux deix zungv sic yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo ganh, naaic gaax mbuo ganh oc, yie oc, mauv mienh nyei biauv nyei fai? Yie mueic jieqv mienh nyei auv nyei fai? Yie mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh nyei fai? Mienh nyei jaa-dorngx nyei fai? Mienh maaih nyei zungv ga'naaiv nyei fai? Mienh nyei, mbuo Janx nyei waac gorngv mienh nyei cie oc, lorh cie, mbuo nyei deic-bung mbuo mv longc naaic mv baac jienv nyei mbuo nyei maengc oc, deix jauv naaiv. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv mbuo maaih nyei nor, mv maaih ziangh hoc buangv hnyouv yietc norm dorngx. Maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc gorngv aeqv, yie duqv naaiv nor gaux aqv. Da'hnangv nor nyei, nyungc baav naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mauv mueic jieqv naaic mv maaih dauh mangc duqv buatc oc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei, yie nyei ningv hnangv nor. Yie buangv hnyouv Ziouv bun yie fai? Maaih lui-houx nyanc, maaih hnaangx zuqv hnangv nor fai? Maaih dauh baav mienh oc, hnangv yie gorngv nor, yie gorngv mbuox mbuo, deix baav naaic ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh gorngv mbuox mbuo corc bun mbuo zuqc nyaiv oc. Nor mbuo gorngv taux gorngv, o, yie buangv hnyouv loh duqv naaiv daaih naaic. Mbuo corc mv zeiz mv buangv hnyouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo buatc taux oc, maaih mauv maaih mueic jieqv nyei hoic fai nyauv nor, hnangv nor mbuo mangc gaax, maaih mauv fai mueic jieqv nyei ndie fai zorc naaic haaix nyungc? The solution to covetousness oc, naaic haaix nyungc? Mbuo haaix nor zorc dongh mbuo maaih mauv maaih mueic jieqv nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc naaic? Hnangv haaix nor zorc mbuo nyungc hnyouv, se gorngv mbuo gengh jiez gorn haiz maaih mauv fai mueic jieqv oc? Weic naaiv mbuo buatc nyei hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux nyungc cing nyei bun mienh mauv taux mueic jieqv naaic nzengc yiem mienh mingh wuic yinh nyei dorngx oc. Mingh taux yinh nyei dorngx nor yie mangc, yie zinh ndaangc yie mv mingh lorz, mv baac mienh ziux video daaih yie buatc oc. Mingh taux yinh nor, ninh mbuo maaih ninh mbuo auv, mv baac nor ninh mbuo mv oix oc. Nor ninh mbuo oix ganh dauh mienh auv. Caux mbuo nyei auv nor, hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou njaaux taux, se gorngv meih caux meih auv lamh mbong oc, oix zoux haaix nyungc baac, oix tinx oix zoux haaix nyungc baac, meih ganh caux meih auv yiem meih biauv naaic mv maaih Tin-Hungh dangv oc. Ging-Sou gorngv zoux haaix nyungc duqv nzengc aqv yiem meih biauv naaic. Mv baac baamh mienh oc, mbuo mauv mbuo mueic jieqv naaic, mbuo mv oix, mbuo oix caux ganh dauh mienh nyei auv. Naaic nyungc dorngx naaic jiez gorn bun mbuo hnangv nor, mv maaih haaix dauh qam jienv mienh auv mv hanc. Naaic mv maaih haaix dauh. Weic zuiz jiez gorn naaic hnangv nor. Naaiv maaih dauh mienh gorngv, yie qam jienv mienh auv mv baac yie mv hanc taux mienh auv naaic, mv maaih oc. Weic zuqc dauh mienh ninh aengx dorngc yietc diuc oc, gorngv-baeqc zoux jaav zorng-zengx. Weic zuqc naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux naaic, buatc cing nyei, ninh gorngv taux gorngv buatc cing nyei zorc nyei jauv naaic hnangv nor. Da'yietv se gorngv mbuo oix zorc taux mauv fai mueic jieqv nyei hnyouv oc, mbuo zuqc da'yietv mbuo zuqc haih hiuv duqv buangv hnyouv buangv eix nyei jauv. Naaiv hnangv nor, mienh nyei biauv oc, Ging-Sou heuc mbuo mv duqv mauv taux mienh nyei biauv nor, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Mbuo hnangv haih buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih, mbuo jangx taux zinh ndaangc yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, yie mbuo maaih juqv dauh mienh yiem 800 square feet nyei dorngx oc. Liuz wuov zanc hnoi naaic meih mingh haaix ndau mienh haih zong doic nyei, yangh jauv maiv dungx dongz siepv, dongz siepv nor haih daaux nqaang zong doic, dorngx hepc gorn mbuo buatc nyei oc. Youh ndiev naaic, Liuz wuov zanc hnoi nor, se gorngv mbuo mv jangx taux naaic nor, ih zanc mbuo duqv jienv naaic mbuo mv haih buangv hnyouv, weic zuqc ih zanc mbuo buatc mienh yiem hlo gorqv nor, mbuo haiz gorngv haaix jangx mbuo aengx gauh hlo deix, daaih haih gauh kungx. Mv baac mbuo la'kuqv mienh jaa hlo jaa, jaa zuqc fioux hnangv. Mv baac yie gorngv nyei leiz naaic, mbuo zuqc hoqc buangv hnyouv daaih fih hnangv nyei oc. Haaix nyungc baac mienh nyei auv baac, ninh gorngv taux mv dungx mueic jienv mienh nyei auv. Maaih deix mienh buatc haaix nyungc gorngv miev gauh maeng deix, dien dorngx buatc dauh mienh nyei auv naaic tongx nimc daaih ninh nqox niaa. Buatc dauh mienh nyei nqox naaic buatc korv-lienh daaih ninh auv niaa. Mangc buatc longx gorqv weic zuqc meih buatc nyei ziangh hoc naaic buatc longx nyei ziangh hoc hnangv. Meih mv buatc taux dongh wuov hnoi-hnoi bieqc zuqc cuotv nyei ziangh hoc. Liuz meih jiez gorn mueic jieqv taux mauv taux mienh nyei nqox. Liuz wuov zanc hnoi meih jiez gorn mueic jieqv mauv taux mienh nyei ga'naaiv, cie buatc mienh niouv naaic hnangv nor niaa, buatc yaauc nyei niaa, mbuo mv buangv hnyouv. Jangx taux zinh ndaangc oc, se gorngv yie maaih dauh janx-doic, se gorngv youh mv daic nor, zuqc fongv nor zungv funx longx aqv. Taux yie mingh yietc norm dorngx, taux yietc norm dorngx nor duqv mi'aqv, mv gunv haaix nor baac. Yie maaih dauh janx-doic nor, ninh cie cing-nqorngv oc, cien, caux ninh bieqc nor zungv nyaiv bieqc. Yie mbuo gorngv mbuox ninh oc, meih caux yie mbuo mingh haaix ndau nor, meih zuqc caux yie mbuo bieqc, weic zuqc meih cing-nqorngv naaic zong zuqc mapv mingh oc. Mv haih yangh bung gaengh bieqc, zuqc yangh bung gaengh bieqc, yangh naaiv bieqc naaic nyaiv haic, niouv jienv jiex ndau naaic nyaiv haic oc. Hnangv nor hnamv taux. Mv baac mbuo se gorngv mbuo mv hiuv duqv taux naaic hnangv nor liuz nor, ih zanc mbuo duqv faaux daaih nor, mbuo mv haih buangv hnyouv oc. Mbuo buatc mienh niouv ga'yaauc deix nor, mbuo gorngv, Ov, daaih yie niouv ga'yaauc deix gauh maaih mengh dauh deix. Nor gaaih jaa qiemx zaeqv deix daaih gauh maaih mengh dauh deix. Mbuo mv haih buangv hnyouv, mbuo zuqc hoqc taux Hipv^lu Sou ninh njaaux taux mbuo hnangv nor, zorc mbuo mauv caux mueic jieqv hnyouv. Hipv^lu Sou 13 zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, Maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih mbuo, yietc liuz yaac maiv guangc meih mbuo. Mbuo haih hingh jiex mauv caux mueic jieqv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo, Tin-Hungh mangc jienv mbuo. Mv zeiz mbuo ganh goux mbuo ganh, mv zeiz mbuo ganh haih zoux daaih hnoi mbuo gox daaih haih tengx mbuo. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh goux mbuo, Tin-Hungh mangc jienv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh mv goux mbuo nor, mbuo zoux ndongc haaix baac, se gorngv meih gox daaih oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, meih gox daaih oix zuqc mingh paaix yietc norm dorngx nor, meih maaih nyei, se gorngv meih mv maaih ndie-sai, mv maaih ndie-sai nyei sou nor, paaix yietc nzunc ninh duqv ziangx nzengc mi'aqv, meih maaih nyei naaic. Yie gorngv nyei leiz nor, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh, mbuo mv dungx mauv taux hanc taux nyaanh nyei jauv, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic mv zeiz weic naaic. Corc mbuo liemh zeih maaih sic daaih nor, nyaanh tengx duqv nyungc mbuo nyei. Nyaanh bun mbuo sung deix mv baac tengx duqv nyungc mbuo. Mbuo zuqc buangv hnyouv yiem Yesu Giduc oc, buangv hnyouv yiem Tin-Hungh weic zuqc ninh goux jienv mbuo. Nyei youz ninh gorngv taux ninh zuqc paaix, ninh gorngv mbuox yie oc, zinh ndaangc haaix dauh gorngv mbuox ninh zuqc faix fim deix, mv duqv nyanc junc nyei ga'naaiv, mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov. Ninh gorngv naaic daaih mienh oix gorngv ninh oc. Liuz wuov zuqc paaix liuz janx ndie-sai gorngv, Ov, naaic maaih zuqc hnangv nor zoux. Ninh hiuv duqv ninh gorngv feix duqv zinh ndaangc oc, mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo yienc mingh duqv mi'aqv. Liuz ih zanc mv zuqc hnangv nor aqv. Fih hnangv nyei lorqc, maaih ziex dauh ih zanc mbuo jiez gorn maaih mauv fai maaih mueic jieqv oc. Mienh gorngv taux mbuox mbuo gorngv oix zuqc buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Corc mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh nor, zoux douc mbuo taux nqa'haav laai taux mbuo nyei qiex dangx nyei ziangh hoc, mbuo mauv mbuo mueic jieqv duqv lungh ndiev. Ging-Sou ninh gorngv duqv nzengc lungh ndiev ndortv mbuo nyei lingh wuonh, duqv nzengc lungh ndiev ndortv mbuo nyei hmuangv doic. Maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo? Mv maaih jaax-zinh bun mbuo. Cuotv liuz mbuo hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo maaih nyei caux laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih nyei, mbuo maiv hnoi buangv hnyouv. Naaiv jienv nyei mbuo yietc liuz naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo yietc liuz naaic maaih mauv caux maaih mueic jieqv nyei hnyouv. Cuotv liuz mbuo hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor, mbuo duqv norm biauv nor, mbuo haih gorngv oix zuqc longc norm ga'yaauc deix. Mbuo duqv nyungc nor, mbuo gorngv oix zuqc longc ga'nyungc aengx ga'yaauc deix. Yietc hnyangx jiex hnyangx oc, corc mbuo mv buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei nor, mbuo nda'haav oix faaux jienv mingh, weic zuqc lungh ndiev gorngv heuc mbuo zuqc faaux jienv mingh zeiz nyei hnangv. Mv maaih dauh lungh ndiev gorngv, yie maaih dauh doic oc, ninh gorngv zinh ndaangc ninh zoux gong oc, ninh maaiz biauv 25 cin. Maaic ninh biauv jaaix jiex ziangh hoc duqv aav lamh duqv 500 cin aqv. Ninh gorngv ninh maaiz jienv norm biauv, ninh yiem jienv norm biauv naaic, ninh yiem duqv aav lamh 30 hnyangx lengh. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv ninh doic haaix dauh maaic yietv jaaix deix, maaic yietv jaaix biangc. Ninh gorngv mbuox ninh auv, mbuo daaih yiem jienv naaiv duqv mi'aqv, buangv hnyouv buangv eix nyei. Ninh gorngv ninh zoux gong wuov zanc naaic, yietc hlaax nyeic duqv 250 ndorn hnangv. Buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei nor, liuz wuov zanc zoux gau ninh gox daaih oc, liuz ninh maaic norm biauv yietc nzunc daaih oc. Liuz ninh maaiz ganh norm daaih biaux taux naaiv daaih mv zuqc zoux gong. Liuz ninh gorngv mbuox ninh mbuo maengc naaic hnangv nor, ih zanc Tin-Hungh ceix fuqv weic zuqc ninh hnangv nor zoux, ninh mv zuotc jienv mienh zoux. Ninh gorngv oc, buatc mienh buatc suiv faaux suiv faaux jienv mingh ninh mv zuotc. Ninh gorngv ninh daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, buangv hnyouv buangv eix ninh maaih nyei. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv buangv eix nor, mbuo daaih mv maaih hnoi, mv maaih hnoi oc, haih hingh jiex mueic jieqv nyei hnyouv fai mauv nyei hnyouv. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo haih zuqc laengz zingh Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix oc. Da'yietv nyei gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih Tin-Hungh. Mbuo maaih Tin-Hungh oc, dongh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou 73 zaang 25 mingh taux 26 oc. Mbuo maaih baengh orn, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc naaic jaaix jiex bun mbuo. Mbuo haih zuqc buangv hnyouv buangv eix weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo maaih hmuangv doic. Cong-Mengh Sou ninh gorngv mbuox mbuo 18 zaang 22 gorngv mbuo maaih auv se Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo maaih nqox se Tin-Hungh nyei fuqv, fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo maaih auv maaih nqox maaih fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mbuo haih zuqc buangv hnyouv buangv eix, mbuo maaih naaic. Mv baac maaih deix mienh maaih fu'jueiv daaih, yie haiz zinh ndaangc maaih mienh gorngv mbuox yie oc, feix duqv mbuo mienh camv nyei haiz taux naaiv. Maaih deix loz-hnoi mbuo mienh mbuo gorngv maaih fu'jueiv camv zoux mienh jomc. Yie haiz loz-hnoi mienh gorngv maaih fu'jueiv camv daaih zoux mbuo jomc gorngv fungc aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Fu'jueiv zoux bun jomc nyei mienh butv zoih. Fu'jueiv naaic zoux bun jomc nyei mienh butv zoih weic zuqc haaix nyungc? Nduqc nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh naaic mbuo nyei fu'jueiv hnangv. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv sienx kaux Yesu Giduc naaic, mbuo nzuonx seix mingh, mbuo mingh tin-dorngh, ninh mbuo nzuonx seix mingh, ninh mbuo haih caux mbuo mingh tin-dorngh. Nduqc nyungc jaaix jiex bun mbuo naaic dongh naaic hnangv. Mv maaih yietc nyungc oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv mbuo mangc gaax mbuo nyei cie ndongc haaix jaaix nor, mingh mv maengx caeqv lutc huv laanh wuov oc, mingh taux buatc aqv. Mangc mingh daaih ziex nyungc cie buangv nzengc, yie haaix dauh mangc mv buatc. Zinh ndaangc maaih dauh mienh a'hneiv gorx piun bieqc piun cuotv, sortv bieqc sortv cuotv, nzaaux bieqc nzaaux cuotv nyei. Yie mv zeiz gorngv cie mv zuqc nzaaux, mv zeiz, cie zuqc fioux longx nyei, Tin-Hungh bun mbuo daaih zuqc goux longx, oix zuqc nzaaux, oix zuqc sortv, oix zuqc piun nyei lorqc. Mv baac naaic jienv gorngv bun dauh mienh zinh ndaangc naaic, ih zanc naaiv zueiz jienv maengx lutc huv laanh jiex nzingx daaih hnangv. M'dauh mienh nzuonx seix mingh fai mv gaengh nzuonx seix fai yiem tin-dorngh dorngx oc. Yie gorngv deix naaic mv jienv nyei, naaiv naaic lungh ndiev naaic nyungc-nyungc jiex nzengc. Jienv jiex naaic dongh naaic Tin-Hungh mbuo nyei hmuangv doic. Liuz zorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh oc. Mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh nor, yietc nyungc jienv haic, haih njaaux duqv mbuo, mbuo bun mbuo mv mueic jieqv, bun mbuo haih bungx hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, bun mbuo hoqc duqv hnangv naaic. Mv zeiz gorngv mbuo, se gorngv mbuo mv hiuv duqv buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nor, mbuo mv maaih hnoi oc. Mv maaih hnoi gorngv haih hingh jiex mueic jieqv jauv. Weic zuqc yietc hnoi jiex hnoi mbuo buatc maaih nyungc longx, maaih nyungc gauh longx jienv mingh nyei hnangv nor. Se gorngv mbuo haih buangv hnyouv yiem Yesu Giduc oc, mbuo haih buangv hnyouv yiem Ziouv nyei waac, buangv hnyouv ninh ceix daaih bun mbuo nor, mbuo a'hneiv mienh duqv nyei. Mbuo mv mueic jieqv oc. Ging-Sou ninh gorngv mienh a'hneiv, mbuo yaac caux jienv mienh a'hneiv. Naaiv nyungc jienv nyei oc, mueic jieqv haih hingh jiex naaic, mbuo zuqc a'hneiv dongh mienh a'hneiv nyei. Naaiv hnangv nor, yiem Ziouv ceix nyei nyungc fuqv naaic, mbuo zuqc a'hneiv caux jienv mienh a'hneiv oc. Naaiv hnangv nor nyungc ganh nyungc hnangv nor, maaih deix mienh naaic ninh mbuo hnangv nor hnamv oc. Se gorngv buatc Ziouv ceix fuqv bun wuov dauh mienh fai mv buonc mienh duqv longx nor, ninh mbuo hnamv yiem ninh mbuo hnyouv naaic, haaix jangx Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo daaih, haaix jangx ninh mbuo ndortv naaiv nyungc eix leiz aqv. Naaic mv zeiz mbuo ndortv oc. Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo naaic, mbuo horpc zuqc tengx jienv ninh mbuo a'hneiv. Mv zeiz mbuo ndortv, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux deix mienh hnangv. Naaiv jienv nyei oc. Weic naaiv se gorngv mbuo mv haih hnangv nor hnamv nor, buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh nor, mbuo mueic jieqv, mbuo mauv taux ninh mbuo ga'naaiv, ninh mbuo piatv taux Tin-Hungh njaaux mbuo nyei ga'naaiv oc. Cuotv liuz mbuo hoqc duqv hnangv Baulo gorngv nor, yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv, maiv gunv maaih camv fai maaih zoqc, buangv hnyouv aqv, yie buangv hnyouv aqv. Yie hiuv duqv buangh zuqc dangx douh nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv buangh zuqc maaih mbienc nyei ziangh hoc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv, maiv gunv maaih haaix nyungc fai, mv gunv yie haaix ndau yiem haaix zanc, nyanc beuv fai hnyouv sie fai maaih zengc fai maaih gaux longc fai, yie buangv hnyouv aqv. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang 11 yiemc taux 12 yiemc. Ninh gorngv naaic mbuo zuqc hoqc nyei, contentment, hoqc a'hneiv, hoqc buangv hnyouv naaic mbuo zuqc hoqc taux. Naaic mv zeiz gorngv yie cuotv seix daaih yie daaih buangv hnyouv, mv zeiz, mbuo zuqc hoqc taux buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Maaih deix mienh gorngv, maaih dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev butv zoih jiex dauh mienh oc. Zinh ndaangc naaic maaih dauh mienh butv zoih jiex mienh heuc Rockefeller. Ih zanc mbuo buatc maaih ganh dauh. Mv baac zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic butv zoih jiex dauh mienh mbuox naaic hnangv nor, mbuo mingh taux haaix dauh buatc ninh mbuox, haaix dauh njongc haaix dauh baac mbuo buatc ninh mbuox. Liuz ninh gox lamh daic aqv, mienh naaic gaax ninh, meih haaix zanc gaux? Meih haaix zanc zoux duqv gaux oc? Ninh gorngv, yie zoux duqv dien nor gaux aqv, aengx zoux duqv dien nor gaux aqv. Ninh daic mingh oc, njongc haaix dauh maaih ninh mbuox hnangv. Mv baac mienh jangx taux naaic ninh hnangv nor. Mbuo mangc taux naaic nyungc hnangv nor. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh oc, mv hiuv duqv gorngv buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei, aqc duqv mbuo haih hingh jiex mueic jieqv jauv. Aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo haih tengx mbuo zorc mueic jieqv caux mauv jauv, se mbuo bun hnangv yie gorngv mbuox jiex daaih nor, se gorngv mbuo nanv jienv buoz zietc gau nor oc, jaa nanv nor buoz jaa mun, liuz mbuo bungx guangc nor, mv daan gorngv mbuo haih zipv duqv, mv baac mbuo haih kuh yiem nyei oc. Ga'naaiv naaic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Maaih camv mbuo nanv jienv, mv baac yie jangx taux maaih dauh mienh ninh gorngv oc, maaih hnoi naaic ninh dorh ninh dorn mingh oc. Dorh ninh dorn mingh, ninh zoux die mienh oc, ninh dorh ninh dorn mingh taux maaiz Janx zin daaih nyei yangh ix ndoih, French fry oc. Zin daaih yietc mbuoqc nor, maaiz daaih camv gorx zueiz jienv mangc ninh dorn caux ninh dorn nyanc, zueiz jienv haiz ndaang haic oc, haiz daaih yangh ix ndoih ndaang haic naaic, zueiz jienv mangc mangc haiz ngorc nyei, nyiepv nor, yietv nyiepv diuh nor, ninh fu'jueiv ngaengh ngaengx nyei, nanv jienv mbuoqc gorngv, Nanv nyei aac. Ninh hnangv nor zoux oc. Liuz dauh die zueiz jienv ninh hnamv taux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc ninh gorngv, Yaac, Mv dauh fu'jueiv nor, ninh la'kuqv haaix dauh maaiz bun ninh forqv ziangh naaic. Haaix dauh maaiz bun ninh, ninh la'kuqv mingh orqc. Mv deix French fry naaiv haaix dauh maaiz bun ninh, ninh la'kuqv mingh. Da'nyeic nyungc orqc, yie maaiz bun ninh nor, yie haih zorqv nzengc ninh nyei, fai zorqv yie oix nyanc nor, yie ganh haih maaiz gauh camv jiex dongh mv deix naaiv. Da'faam ninh gorngv, se gorngv yie nyei dorn mv hiuv duqv gorngv orqc, yie ganh oix maaiz gauh camv deix, yie haih bun, yie haih zorqv. Se gorngv yie nyei dorn naaic, yie zorqv yietc diuh hnangv, ninh gorngv naaic ninh nyei hnangv nor mauv jienv mueic jieqv jienv deix naaiv, ninh mv buangv hnyouv dongh ninh maaih ndongc naaiv camv naaiv nor, ninh hnangv nor hnamv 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 jienv yiem ninh hnyouv oc. Ninh liemh zeih hnamv taux ninh ganh. O, mbuo mv baac hnamv taux ninh ganh oc. Yie ganh mv baac maaih camv nyei hnangv dauh fu'jueiv nor, hnangv nyei dorn nor. Tin-Hungh Diex oc, bun nyungc-nyungc mbuo. Longx nyei fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. Ging-Sou gorngv oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih banh zeic haih butv zoih. Mv baac Tin-Hungh bun ziex nyungc mbuo nyei. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo bun deix ninh, biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh. Mbuo gorngv, O, naaiv nyei, naaiv deix naaiv nyei. Mbuo la'kuqv gorngv haaix dauh bun mbuo dongh mbuo nyei, haaix dauh bun qaqv bun banh zeic mbuo zoux daaih. La'kuqv gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo gauh camv, ninh haih jaa gauh camv. Mbuo qiemx zuqc nyei, ninh haih bun, ninh hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo zieqv mv duqv en zingh, da'hnangv dauh fu'jueiv nor zieqv mv duqv en zingh. Naaic hnangv nor. Sorng mbuo taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, maaih deix mienh mbuo haiz taux deix nor mbuo gorngv, O, njaaux taux mbuo hnangv nor zoux oc. Yie gorngv mbuox mbuo maah, Ging-Sou ninh gorngv dongh bun nyei mienh mv baac zanc-zanc maaih gaux longc. Bun nyei mienh zanc-zanc maaih gaux longc nyei. Jaa gaax deix corc jaa mv maaih. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv mbuo mangc gaax maah, seix mangc gaax Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih nduqc nyungc gorngv heuc seix oc. Seix gaax mangc gaax bun Tin-Hungh, dorh meih nyei daaih bun Tin-Hungh oc. Liuz Tin-Hungh oix dox njiec daaih buangv nzengc meih nyei lamz liouc cuotv oc. Naaiv hnangv mbuo buatc zaanv dapv wuom buatc liouc jiex ndaangc nzengc. Mbuo hau mv dien bun Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh dapv buangv nzengc njiec daaih bun mbuo. Mbuo buatc maengc hnangv nor, Tin-Hungh ceix fuqv naaic goux jienv mbuo maaih orn-lorqc nyei, goux jienv mbuo maaih baengh orn nyei, goux jienv mbuo maaih qaqv maaih banh zeic, maaih gong koi daaih bun mbuo haih zoux. Bun maaih mv deix jauv naaiv bun mbuo hnangv nor, bun mbuo zoux nyei gong nyei dorngx mv ndortv, dieh norm dorngx ndortv mv baac mv ndortv. Naaic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo hnangv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, yietc nyungc njaaux taux mbuo. Mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei lingc oc, fai Tin-Hungh nyei leiz, biux mengh gorngv mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh bun mbuo nyei. Naaic hnangv nor, mbuo mauv mbuo mueic jieqv mienh nyei naaic, mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh bun mbuo nyei. Mbuo gorngv mbuo nyei zaangc Diex naaic mv baengh fim nyei eix leiz naaic hnangv nor. Naaic hnangv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo buatc mbuo bun ga'naaiv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo gorngv, Aav, naaic mv fair nyei, naaic buatc mv dauh duqv gauh camv oc. Zorngv fu'jueiv hiuv duqv domh mienh nyei hnamv nor, mv gunv maaih dauh duqv camv weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zuqc qiemx zuqc gauh camv fai oc, ninh mbuo horpc zuqc hiuv duqv naaic. Mv baac naaiv nyungc jienv nyei oc, kungx weic Tin-Hungh hnangv oc, bun qaqv, bun banh zeic mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, bun mbuo mv mauv caux mv mueic jieqv. Mauv caux mueic jieqv nyei zuiz naaic yiem hnyouv nyei zuiz oc. Maaih deix mienh mangc mv hiuv, mbuo gorngv, O, yie naaic mv mauv, yie mv mueic jieqv lorqc. Zeiz deix baav meih mv mauv mienh nyei biauv oc, meih mauv mienh nyei auv fai, mueic jieqv mienh nyei auv fai, mienh nyei jaa-dingh fai, mienh nyei cie fai, mienh maaih nyei ga'naaiv fai yietc zungv fai, mienh nyei gong fai oc. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, Mv dauh mienh nyei gong naaic buatc hungh heic gorx. Mv maaih haaix nyungc gong hungh heic oc. Hungh heic nyei gong naaic ninh mbuo bun ei jienv meih zoux nyei gong duqv. Jienv nyei bun mbuo mangc taux nyungc-nyungc gong naaic maaih nyungc nyei aqc nyei. Mbuo mv dungx mueic jieqv taux, a'hneiv taux. Mienh gorngv taux ninh mbuo duqv nyei gong, mbuo horpc zuqc tengx ninh mbuo a'hneiv. Mv zeiz gorngv m'dauh mienh naaic mv zic duqv duqv nyungc gong lorqc. Mv zeiz oc, mbuo horpc zuqc tengx jienv ninh mbuo a'hneiv weic zuqc mbuo mv mauv taux mueic jieqv taux ninh mbuo nyei ga'naaiv. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo kungx haih buangv hnyouv yiem Tin-Hungh hnangv. Kungx ninh ganh hnangv oc, bun mbuo haih buangv hnyouv. Naaiv ninh nyungc hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mv maaih nyungc oc. Mbuo laaic gorngv duqv nyungc nor buangv hnyouv oc. A'hnoi yie gorngv mbuox dauh mienh, yie gorngv zinh ndaangc yie duqv 16 hnyangx, yie laaic duqv gorngv yie duqv niouv cie nor yietc seix mienh daaih njien-youh aqv, maaih orn-lorqc baengh orn aqv. Yie duqv niouv cie nor ndongc haaix maaih baengh orn ziangx, yie zuonv duqv niouv cie, duqv cie niouv jienv oc. Yie laaic duqv gorngv, O, niouv jienv cie liuz haiz daaih haiz hnangv mienh nor, daaih mv haiz haaix nyungc yienc. Yie gorngv tov yie doqc ziangx sou, yie duqv auv longc nor, daaih ndongc haaix daaih dongh naaic ziangx njien-youh aqv. Zeiz oc, mbuo duqv jienv auv, duqv jienv longc jienv, mbuo daaih haiz wuov nor. Yie gorngv eix leiz nor, mv deix jauv nor mbuo laaic duqv yietc kang bun yietc kang mbuo, yietc kang bun yietc kang mbuo naaic, duqv jienv mv deix nor daaih ziangx mi'aqv, daaih dongh naaiv aqv, mv nyungc aqv. Mv baac mv zeiz dongh naaic oc. Mbuo nyei maengc naaiv kungx nyei, kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc, haih bun mbuo nyei maengc naaiv haih buangv, haih buangv hnyouv buangv eix naaic kungx Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz mbuo mv sienx nor mbuo mangc gaax, weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv liuz, mbuo seix mangc gaax. Zinh ndaangc oc, mbuo taux daaih mbuo mv buatc jiex nyei ga'naaiv, mbuo laaic duqv duqv naaiv buangv hnyouv aqv. Mv baac ih zanc mbuo duqv daaih mbuo haiz mv buangv hnyouv, haiz lorh lorz nyei, haiz kungx kungx nyei. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun mbuo buangv hnyouv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh ceix bun mbuo nyei nyungc-nyungc fuqv. Mbuo horpc zuqc Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh mbuo nyei njoux en, laengz zingh Tin-Hungh mbuo hmuangv doic, laengz zingh mbuo Tin-Hungh mbuo duqv yiem nyei dorngx. Mv daan hnangv, laengz zingh mbuo zoux nyei gong. Sorng mbuo haih maaih nyungc laengz zingh nyei hnyouv nor, haih bun mbuo haih hingh jiex oc. Weic zuqc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nor, bun mbuo mv haih mauv, bun mbuo mv mueic jieqv. Liuz nor mbuo yaac mv zuqc caux mienh hoic nyei jauv. Sorng mbuo mienh mauv jauv, mienh caux jienv mauv jauv oc, mienh zuqc hoic, mbuo zuqc hoic. Yie corc mv haih la'kuqv oc. Mbuo buatc oc, Meiv Guoqv deic-bung liemh zeih 2003 nyei ziangh hoc mingh taux 2007 ziangh hoc daaih dorngx biauv jaaix gorx oc. Mienh haaix dauh nor dongh douz ziangh hoc zoux nyei jauv kouv jiex oc ih zanc. Liemh Meiv Guoqv deic-bung buatc oc, yietc douc nor weic naaic kouv mi'aqv. Maaih mienh ziouc gorngv, O, dongh norm ziangh hoc meih mv maaiz norm biauv. Maaiz norm biauv daaih bun mienh sauh yiem, meih ganh sauh nor zungv sung mi'aqv loh. Se gorngv mbuo mauv hnangv nor nor, ih zanc naaiv kouv gorngv fungc aqv. Yie gorngv nyei leiz nor, nzunc baav mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc naaic sung gau bun mbuo. Mbuo mv zuqc nzauh taux naaic. Mv baac se gorngv mbuo mauv nyei yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc mienh zoux mbuo haih oix zoux oc. Dangh mienh kouv mbuo yaac zuqc kouv fih hnangv nyei. Zoux mbuo kungx laaic duqv gorngv mienh zoux mbuo caux jienv zoux, mienh duqv njien-youh deix nor mbuo duqv njien-youh nor. Mv baac mbuo la'kuqv mingh, maaih mienh kouv nyei camv gorx, njien-youh nyei zoqc nyei. Mv baac baamh mienh naaiv Janx-Meigaa waac ninh mbuo gorngv heuc, maaih joux waac ninh mbuo, Janx nyei waac ninh mbuo gorngv, mbuo baamh mienh naaiv oix jangx taux dongh buatc dongh longx nyei sic hnangv nyungc zeiv oc. Hnangv ndouv zinh nyei jauv oc. Maaih ziex cin ziex waanc mienh mingh ndiev ndouv ndortv nzengc oc. Mv baac maaih dauh ndouv duqv nor mienh oix jangx taux dauh, gorngv, O, dauh naaic hnangv nor. Mbuo baamh mienh naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo oix jangx taux dongh nduqc nyungc longx nyei sic dongh cuotv daaih. Mv baac ziex nyungc waaic sic naaic baamh mienh ninh mbuo mv oix jangx, ninh mbuo zorqv cuotv ga'nyiec mingh. Weic hnangv nor liuz oc, ninh mbuo zuqc hnoi naaic ninh mbuo mv zieqv duqv taux, mv jangx taux. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei, zien butv zoih yiem mbuo nyei maengc naaic oc. Hnangv yie gorngv nor, yie gorngv mbuox mbuo, buo nyungc jauv yie mbuox mienh oc, zien butv zoih nyei maengc, buo nyungc cuotv yie nzuonx seix yie oix taux da'yietv oc. Nzuonx seix taux daauh oc, meih sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz. Da'yietv nyungc benx mbuo nyei mauv naaic hnangv nor. Mv dungx tuix bouc yiem mbuo nyei maengc oc. Sienx wuonv taux daauh mbuo nzuonx seix. Da'nyeic oc, mbuo nzuonx seix oc, mbuo hmuangv doic yiem ndau nzoih nyei mangc taux mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc meih haih zoux nyei, meih zoux liuz bun meih hmuangv doic, meih hnamv meih hmuangv doic nyei. Naaic daaih naaic hnangv oc. Da'faam nyungc aeqv, ninh mbuo borqv jienv meih nyei wuov douc, meih nyei maengc, meih douc meih nyei legacy, meih zoux nyei jauv ninh mbuo zoux jienv mingh oc. Naaic benx butv zoih jiex yiem meih nyei maengc. Naaic zien butv zoih jiex yiem meih nyei maengc hnangv nor. Zien nyei bun mbuo mangc taux naaic, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih hmuangv doic naaic jaaix haic bun mbuo. Naaiv zien nyei oc, mienh duqv mv zeiz mbuo ndortv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh mv zeiz gorngv mbuo ndortv, mv zeiz gorngv Tin-Hungh kuei mbuo. Mienh duqv naaic, mbuo zuqc caux jienv mienh a'hneiv. Naaic zien nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo gengh hnangv nor nor, hnangv yie gorngv nor, yie buatc mienh duqv biauv, yie gengh caux jienv mienh a'hneiv naaic tengx duqv yie gorngv. Liuz yie nzuonx mingh mv haiz hnangv nor taux, se gorngv yie jiez gorn haiz maaih hnyouv mauv deix mueic jieqv deix mienh biauv, yaac feix duqv yie. Yie hnangv jiez gorn yie hnangv hnamv nor, yie haiz mv buangv hnyouv yie maaih nyei dorngx, mv buangv hnyouv yie yiem dorngx aqv. Naaic yie zuqc yienc, zuqc tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Liuz gorngv yie tengx jienv ninh mbuo a'hneiv. Hnangv nor nor haiz yienc nzengc nyei mangc nyei jauv, mangc nyei ziex nyungc nyei. Yie gorngv nyei oc, mbuo hoqc taux 10 diuh lingc. Mv deix 10 diuh lingc naaiv ninh njaaux taux mbuo oc, heuc mbuo mv dungx zaangc ganh dauh zienh, oix zuqc zaangc horpc Tin-Hungh. Heuc mbuo mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Mbuo gorngv mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc ndaam Tin-Hungh nyei mbuox. Mv dungx la'guaih gorngv yie sienx Yesu hnangv zoux doix-dekc meih sienx nyei jauv. Mv dungx gorngv mbuo la'guaih longc, mv daaih gorngv longc Ziouv mbuox hnangv dorh ziex nyungc daaih zaangc. Maaih deix laaic duqv gorngv yie dorh norm fangx daaih jaax njongc naaic benx Yesu mienh aqv. Yesu mienh mv zeiz fangx yiem njongc. Yesu mienh naaic mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, benx Yesu sai-gorx, benx Yesu nyei mienh. Mbuo buatc nyei mv daan hnangv, mbuo zuqc buoqc zaangc. Ih zanc mbuo hitv kuonx yiem Yesu Giduc zoux nyei gong oc. Mbuo zuqc hitv kuonx yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc zorngv mbuo mv hitv kuonx, mbuo maaih ziex nyungc hoic taux mbuo nyei maengc. Mbuo kouv ziex nyungc oc. Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv nyei, mbuo zuqc zoux gong nyei, mbuo yaac zuqc hitv kuonx. Mv daan hnangv, Tin-Hungh yaac oix mbuo oix zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Tongx nimc mbuo nyei diex maac weic zuqc haaix nyungc oc? Hnangv yie gorngv nor, deix baav mbuo nyei diex maac naaic mv zeiz gorngv benx kuv mienh maaih nyei oc. Mv baac mv gunv ninh mbuo dongh haaix nyungc mienh baac, weic zuqc ninh mbuo yungz mbuo daaih, oix zuqc tongx nimc ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo benx kuv mienh nyei mienh, hungh hec bun mbuo fu'jueiv tongx nimc. Mv gunv ninh mbuo dongh haaix nyungc mienh, mv baac mbuo zuqc tongx nimc ninh mbuo. Liuz mv daan hnangv oc, mbuo zuqc mv duqv daix mienh, weic zuqc jienv nyei oc, mbuo yiem hnyouv hnamv taux mingh daix nyei jauv naaic, mv zeiz gorngv mborqv jaax jauv, mv baac Tin-Hungh naaic bun maengc, mienv naaic mietc maengc. Yaac fih hnangv nyei, mbuo mv dungx, mv daan gorngv mv duqv daix mienh hnangv, mv dungx hienx mienh auv, hienx mienh nqox. Naaic jienv nyei bun mbuo, weic zuqc naaiv yietc nyungc jienv nyei zuiz dorngc taux mbuo ganh sin, zoux nyungc zuiz nyei mienh oc, mv duqv buatc Tin-Hungh guoqv. Ging-Sou ninh gorngv oc, yaac fih hnangv nyei, mv daan hnangv, yaac mbuo mv dungx zoux zaqc, weic zuqc nyungc-nyungc mienh bun daaih, zorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh bun mienh daaih nor, mbuo mv oix zorqv dorh Tin-Hungh nyei. Mbuo zoux zaqc nimc mienh ga'naaiv naaic, mbuo daaih nimc Tin-Hungh nyei fih hnangv nyei. Naaic hnangv nor nyei, mbuo weic naaiv hnangv nor. Nzunc baav naaic mbuo mv zeiz hnamv jienv gorngv mingh nimc mienh ga'naaiv oc. Mbuo mv maaih hnyouv hnamv jienv mingh nimc ga'naaiv, mv baac sorng deix baav janx tuix hnyouv dorngc bun mbuo fai, mbuo gorngv, Ov, naaic mv zeiz hnangv nor, zuqc zoux zingx nyei mienh. Mv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh oc. Haaix nyungc zuqc nyei mbuo zuqc gorngv oc. Buatc zuqc nyei, buatc hnangv nor jauv mbuo zuqc gorngv. Buatc dorngc nyei jauv mbuo zuqc gorngv oc. zoux zien zorng-zengx naaic hnangv nor. Sorng mv zeiz jauv mbuo mv dungx gorngv hoic mienh oc. Naaic nyungc jiex nyei bun mbuo hnangv nor. Sorng mbuo gorngv taux hnangv nor, mbuo zuqc gorngv naaic zeiz nyei, yie buatc nyei, yie hnangv nor gorngv, gorngv duqv nyei mbuox dongh naaic nyei, mbuo zuqc gengh zuqc benx nyungc zorng-zengx. Sorng mbuo haih gorngv duqv cuotv, mbuo zuqc haih zuqc gorngv mbuo benx dongh mv dauh mienh naaiv souv duqv dongh mbuo gorngv nyei oc. Liuz da'ziepc diuh lingc mbuo gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx mauv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh, mv dungx mauv mienh nyei auv, mv dungx mauv mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx ga'naaiv. Naaiv jienv nyei oc. Da'yietv mingh taux da'juov zoux cuotv daaih mienh mangc duqv buatc. Da'ziepc yiem hnyouv. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei maengc nyei, hiuv duqv mbuo nyei hnyouv mbuo nyei maengc nyei. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc mbuo za'gengh zuqc ging jienv hnyouv. Se gorngv i hmuangv nor, se gorngv meih maaih haaix nyungc sic oc, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem i hmuangv baac mv horpc zuqc maaih hnyouv hnangv gorngv, zinh ndaangc yie nongc dauh lov naaiv daaih ih zanc, zinh ndaangc yie nongc dauh naaiv daaih hnangv nor. Meih nongc jienv dauh naaic, meih mv dungx mauv taux zinh ndaangc, mv dungx mueic jieqv taux dieh dauh mienh nyei. Meih mv buatc taux hnangv yie gorngv nor, janx nyei waac gorngv, miev maeng yiem mienh nyei biauv nqa'haav nqaang, meih mv hiuv duqv weic zuqc ninh mbuo nqaai ongx nyei ga'ndiev ndau. So wuov nzunc hnoi naaic mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei. Mbuo buatc mienh nyei ziangh hoc naaic buatc mienh longx nyei ziangh hoc hnangv, dongh mienh mv longx nyei ziangh hoc yiem biauv ziangh hoc mbuo mv buatc, liemh mv dungx mueic jieqv, mv dungx mauv. Longx jiex nyei nqox, longx jiex auv dongh meih maaih, longx jiex nyei cie, longx jiex nyei biauv meih maaih, dongh meih maaih nyei. So meih zuqc buangv hnyouv buangv eix meih maaih nyei oc. So nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh yie mbuo kungx haih buangv hnyouv buangv eix yiem meih hnangv. Yie mbuo nyei hnyouv naaic norm-norm ziangh hoc kungx-kungx wuov, kungx Yesu ganh Giduc hnangv haih daaih yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, zoux jienv Ziouv zoux Hungh yiem mbuo nyei hnyouv liuz bun yie mbuo haih buangv hnyouv, yie mbuo mv mauv mv mueic jieqv mienh nyei hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh zorqv yie mbuo zingx nor, yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo mueic jieqv nyei, maaih ziangh hoc yie mbuo mauv nyei. Nzunc baav yie mbuo jiex ndau buatc mienh niouv cie yaac gorngv, Ov, feix duqv yie maaih naaiv. Jiex ndau buatc norm biauv yaac feix duqv naaiv. Jiex ndau buatc mienh nyei auv mienh nyei nqox zoux gong longx fai feix duqv naaiv. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie mbuo zingx nyei, yie mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo zanc-zanc dorngc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo gengh haih simv nqoi naaiv deix zuiz, bun yie mbuo gengh haih zingx nyei bun meih, yaac zingx nyei bun yie mbuo nyei hmuangv doic oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv meih Ging-Sou gorngv nor, se gorngv yie mbuo zoux haaix nyungc zuiz, yie mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, Zaangc Diex, yie mbuo gengh guangc gorx yie mbuo zoux nyei jauv, Zaangc Diex, meih gengh fioux yie mbuo benx cing-nzengc daaih, fioux yie mbuo hnangv sorng nor, baeqc nyei hnangv sorng nor, Zaangc Diex. Yie mbuo qiemx zuqc meih, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh ganh zaah yie mbuo ganh nyei hnyouv, zaah mangc taux, Zaangc Diex. Maaih camv nyei yie mbuo mv maaih zienh zaangc, maaih camv yie mbuo mv baaix miuc-fangx, yie mbuo mv la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, yie mbuo tongx nimc mbuo diex maac nyei. Mv baac maaih camv nyei yie mbuo yaac fih hnangv nyei, yie mbuo mauv caux yie mbuo mueic jieqv, njaaux yie mbuo bun yie mbuo a'hneiv mienh maaih nyei ga'naaiv, njaaux yie mbuo caux jienv mienh a'hneiv dongh ninh mbuo duqv nyei, bun yie mbuo mv zuqc mueic jieqv ninh mbuo ga'naaiv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh hnangv nor mbuo tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih, mbuo oix baaux nqa'haav laai diuh nzung, bun mbuo jangx taux gorngv hnangv ih hnoi mbuo haiz nyei, hiuv duqv gorngv yie ganh nyei hnyouv bun yie jangx taux gengh mbuo oix zuqc buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Mbuo naaiv hec gorx bun mbuo oix maaih naaiv maaih wuov fai mv buangv hnyouv. Da'yietv se yie ganh, se yie, mbuo hiuv duqv fih hnangv nyei, mbuo yaac maaih laanh laanh mbuo gengh qiemx zuqc gorngv bun Tin-Hungh, bun mbuo haih hoqc duqv gorngv hnangv nor buangv hnyouv yiem ninh, buangv hnyouv yiem mbuo maaih nyei ga'naaiv dongh Tin-Hungh bun nyei, mbuo haih maaih laengz zingh nyei hnyouv weic Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor, mbuo za'gengh haih laengz zingh Tin-Hungh. Yie jangx taux, yaac jangx taux gorngv Baulo ninh, jangx mbuo haiz gorngv yiem wuov ninh fiev Fi^lipv^poi Sou gorngv taux ninh hnangv nor hoqc duqv yiem ninh maengc hnangv nor buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Mbuo yaac oix maaih hnangv nor nyei hnyouv, mbuo oix hoqc gorngv hnangv nor buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, yiem mbuo maaih nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc hnangv diuh nzung gorngv nor, mbuo maaih Yesu, mbuo za'gengh haih maaih gaux dongh mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei, lungh ziex nyungc nyei yiem diuh nzung gorngv cuotv za'gengh longx haic nyei. Leiz mbuo hnangv nor mbuo baaux guon. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc zinh nyaanh, oix zoux Ziouv nyei sai-gorx, gauh camv zoux wuov dauh Ziouv. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv jiex maaih mengh hoc. Yie ziepc zuoqv nyei zoux puix Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv jienv hnyouv orn-lorqc. Yie maiv oix yangh ganh jiex naaiv benx nyei jauv-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv jienv hnyouv nyei jauv. Tov Ziouv dorh yie nzuonx taux zuiz nyei biauv. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.